Агәырӷьаратә еилатәара иалагеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра абираҟ аҩнагарала. Ацәгьоурақәа раанкылара, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыламырҵәара, ауаажәларратә леишәа ахьчара, амҩаҿ ашәарҭадара аиҿкаара уҳәа ирацәоуп аԥсуа милициа аусзуҩцәа рҿаԥхьа дҵаны иқәгылоу. Аҭыԥантәи азинхьчаратә усбарҭақәа рымш аҽны рныҳәара дырныҳәаларц дырҭааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иара Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа амилициа аусзуҩцәа рыхьӡала иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит. 102 шықәса раԥхьа иаԥҵан кыр зҵазкуа аусбарҭа аҳәынҭқарра ашьақәыргылареи аҳәынҭқарра аусқәа аизырҳареи ирызҿлымҳау аус назыгӡо. Иахьа ари аколлектив иалагылоуп аԥышәа змоу аветеранцәа, иқәыԥшу, аԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо арԥарцәа. Сара агәра ганы сыҟоуп, шәара ишәымоу аԥышәа, адырра шәхы иархәаны, ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу, ҳауаажәлар рҿаԥхьа иқәгылоу ашәарҭадара азҵаарақәа ацклаԥшра зазыжәуа аҟара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аԥҵан 1921 шықәсала аҵарамзазы. Усҟан анхаҩы жәлари аусзуҩцәеи рмилициа ҳәа хьӡыс иаман. Анаҩс аԥҵарамза 10 рзы иара ахьӡ ԥсахны хазы игоу амилициатә гәыԥны ишьақәгылеит. Усҟан Аԥснытәи амилициа иалаз рхыԥхьаӡара 400-ҩык иреиҳамызт. Уважаемые коллеги, дорогие ветераны, поздравляю вас с Днём сотрудника органов внутренних дел Республики Абхазия. Профессия милиционер — одна из самых важных и нужных. Требования к ней никогда не зависели от времени. Это всегда высокая ответственность, честность и мужество. В настоящее время личный состав МВД Республики Абхазия выполняет поставленные руководством страны задачи в условиях современных реалий. Желаю личному составу Министерства внутренних дел, ветеранам службы крепкого здоровья, благополучия. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан 300-ҩык аԥсуа милициа аусзуҩцәа рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Фырхаҵарала иҭахеит 40 аӡәҩык. Аибашьраан иаадырԥшыз агәымшәаразы 132-ҩык амилициа аусзуҩцәа иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп. Дара рахьтә 125-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. Аныҳәатә еилатәараҟны амилициа аусзуҩцәа рганахьала адныҳәаларақәа маҷмызт. Убасгьы амилициа аусзуҩцәа гәыԥҩык иранашьан амедалқәа. Невозможно переоценить всю значимость деятельности вашей организации по обеспечению безопасности наших граждан. Благодаря профессионализму, самоотверженному труду, любви к своей профессии, высокой требовательности к себе коллектив Министерства внутренних дел успешно справляется с поставленными задачами. В день празднования Дня милиции желаю вам, Роберт Витальевич, сотрудникам милиции, ветеранам органов внутренних дел счастья, здоровья, мужества и выдержки, удачи и успехов в вашей трудной, но очень важной работе. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан ирацәан иҟаҵатәыз. Аԥсны азин усқәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа ӡбатәын. Уажәы Аԥсны зхы иақәиҭу ихьыԥшым ҳәынҭқарроуп. Аԥсуа милициа иаҵагылоу изызҳауа аҿар аиҳабыратә абиԥара ирҿырҵаауа маҷым. Ҳаамҭазтәи амилициа еиқәыршәоуп ҷыдалатәи атехникатә харахәагақәа рыла. Ацәгьоурақәа раарԥшра, абри ауп иахьа, уаҵәы, уаҵәашьҭахь наунагӡа азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа уалԥшьас ирыду. Дара ари адҵа анагӡара иаҿуп. Нала Чхинџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.